ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ ግሎባል ትሬንድ ቻፕተር 4ን የመጨረሻውን ፓርት 3 ይዘን ቀርበናል። እንግዲህ በዚህ ቻፕተር ላይ በዚህ ፓርት ላይ ሪጂናሊዝም ኢንቴግሬሽን ምንድነው አድቫንቴጅ የሚለውን እንደ ዓለምና እንደ አፍሪካ የምናይ ይሆናል። አብራችሁ እንድትቆዩ እየጠየቁ ሰብስክራይብ ሼር ማድረጉን እንዳትረሱ። ቀጥታ ወደ ሌክቸራችን እናልፋለን። መጀመሪያው የሚሆነው ምንድነው ዲፋይኒንግ ሪጂናሊዝም ኤንድ ሪጂናል ኢንቴግሬሽን ምን ማለት ነው? ሪጂናሊዝም ምን ማለት ነው? ሪጂናሊዝም ለምን አስፈለገ? ሪጂናሊዝም ኦር ሪጂናላይዜሽን የሚለው ነገር ምንድነው ያመጣው የሚለውን ልናይ እንሞክራለን ነው። ሶ ሪጂናላይዜሽን መጀመሪያ ምን ማለት ነው? it can be defined or conceived as the growth of societal integration within a given region including the under-directed process of social and economic interaction among the units. So regionalism የምንለው ምንድነው? ሶሳይታል ኢንቴግሬሽኑን ግሮዝ ማድረግ ነው። ማህበራዊ ትስስር ማለት within a given state ሳይሆን beyond the state or beyond the boundary of the state we can grow a societal integration. so ማህበረሰባዊ ትስስር ሲኖር ለምሳሌ እንደ አፍሪካ ካየን አፍሪካውያን ወይንም የአፍሪካ ሀገራት ለሀገራት ሶሳይታል ኢንቴግሬሽናቸው ሬዝ ለማድረግ ሪጂናላይዜሽን የሚባለውን ፕሮሰስ ኢንጌጅ ማድረግ ይጠበቅባቸዋል ነው። ዞሮ within societal integration ቢሆንም ይሄ ሶሻል ኢንቴግሬሽን ደግሞ የሚሳካው ምንድነው? በሶሻል ኤንድ ኢኮኖሚክ ኢንተራክሽን ነው። ሶሳይታል ወይንም ማህበረሰባዊ ኢንቴግሬሽኑን ማህበረሰባዊ ትስስሩን ለማሳደግ ግዴታ ሶሻልን ኢኮኖሚክ ኢንተራክሽን ወይንም ግንኙነት ባሉት ዩኒቶች ወይንም እዛ ውስጥ ባሉት ዩኒቶች መካከል ኢንተራክት ሊደረግ ያስፈልጋል ነው ሪጂናሊዝም ሶሳይታል ኢንቴግሬሽን እንዲያሳድግ። so as a dynamic process ደግሞ it can be best understood as continuing process of forming regions geopolitical units or organizing political cooperation within a particular group of states. so ይሄ እንደ ፕሮሰስ ደግሞ ስናየው ይሄ ሪጂናሊዝም የሚለው ምንድነው? ፕሮሰስ ነው። ምን አይነት ፕሮሰስ ነው? ጂኦፖለቲካል ዩኒት የሆነ ሪጅን መፍጠር ነው። ለምሳሌ አፍሪካ የምትባል ኮንቲኔንት አለች። በአፍሪካ ውስጥ ኬንያ አለች፣ ኢትዮጵያ አለች፣ ሳውዝ አፍሪካ፣ ኢጂፕት or other African countries አሉ። so for ለሆነ ፐርፐስ ሲሉ ጂኦፖለቲካል ዩኒትን ይፈጥራሉ በሪጅን ስም ማለት ነው። ይሄ ጂኦፖለቲካል ዩኒት ምንድነው? ኦርጋናይዝ የሆነ ፖለቲካል ኮኦፐሬሽን ነው between and among different states. እነዛ ስቴቶች ኢኮኖሚክ ሊሆን ይችላል፣ ፖለቲካል ሊሆን ይችላል፣ ካልቸራል or ሶሳይታል ኢንትረስት ሊሆን ይችላል ያላቸው። so ያን የጋራ የሆነ ፍላጎታቸውን ለማሳካት ሲሉ ይሄን ጂኦፖለቲካል ዩኒት ኦርጋናይዝ ያደርጉታል። ያን ኦርጋናይዝ የሚያደርጉበት ፕሮሰስን ነው ሪጂናሊዝም or ሪጂናላይዜሽን የምንለው። so generally as an ideology ደግሞ regionalism defines ስናደርገው ምንድነው? it is an ideology focusing on the development of cooperation among states within one or more region. so እንደ አይዲዮሎጂ ደግሞ ስናየው ምንድነው? ኮኦፐሬሽንን ዴቨሎፕ የምናደርግበት የአይዲዮሎጂ ወይንም ርዕዮተ ዓለም ሲሆን አንድና ከአንድ በላይ በሆኑ ሪጅኖች ለምሳሌ አንድና ከአንድ በላይ ሪጅን ስንል ለምሳሌ ሳውዝ አፍሪካ አለ፣ ኖርዝ አፍሪካ አለ። within ኖርዝ አፍሪካ ሪጂናሊዝም ኮኦፐሬት ማድረግ ይችላሉ or states from north and south africa among different regions cooperate ማድረግ ያለ። so ዋናው ሐሳቡ ግን ምንድነው? just to develop or strengthen their cooperation or እርስ በርስ ያላቸውን ትብብር ለማጠንከር ሪጂናሊዝም በሚለው አይዲዮሎጂ ኮኦፐሬት ያደርጋሉ ወይንም ጥምረት ይፈጥራሉ ነው። ጥምረት ይፈጥራሉ። so ይሄ ምንድነው? ይሄ ሪጂናሊዝም በምንድነው የሚፈጠረው ካለ it's depend on ingredient of identified geographical region። የመጀመሪያው የሚሆነው based on geographical region, the other thing based on geographical proximity ባላቸው ቅርበት ጂኦግራፊካሊ ያላቸው proximity የጋራ የሆነ ኢንትረስት ሊሰጣቸው ስለሚችል ሴኩሪቲ ኢንትረስት ሊኖር ይችላል፣ ፖለቲካል የጋራ ኢንትረስት ሊኖር ይችላል፣ ባውንደሪ ኢንትረስት ሊኖር ይችላል የጋራ። so በዛ መልክ ያን ኢንትረስታቸውን ሙቹዋል ኢንትረስታቸውን አቺቭ ለማድረግ ጂኦግራፊካል ፕሮክሲሚቲያቸውን ቅርበታቸውን መሰረት በማድረግ the other thing ደግሞ based on common sense of identity and common sense of purpose ካላቸው common identity ካላቸው ማንነት common የሆነ identity share የሚደረግ identity ያላቸው common የሆነ purpose ያላቸው ሀገራት አሉ። በቋንቋ የሚገናኙ፣ በሃይማኖት የሚገናኙ፣ በባህል የሚገናኙ ሀገራት አሉ። ያን ደግሞ ሞር ሪጂናል ኢንቴግሬሽን በመፍጠር
ወይንም ኢንተግሬት በማድረግ ሞር ሴንስ ሲያደርጉት እናያለን ነው ሶ በአንድ መልኩ አይደለም በተለያዩ ምክንያት ሀገራት ወይንም ሪጅኖች ኢንተግሬት ሲያደርጉ ወይንም ሪጅናል ኢንተግሬሽንን ሶ ይሄ ሪጅናሊዝም የሚለው ጽንሰ ሐሳብ ቤዚካሊ ዶሚናንት የሆነው አፍተር ሰከንድ ወርልድ ዋር ነው after second world war especially after the formation of United Nations so ይሄን ተከትሎ በቤዚካሊ የተፈጠረው ምንድነው ኢመርጅድ ይሄ ለመጀመሪያ ጊዜ አናውንስ የሆነው as within the western Europe ነው western Europeዎች ናቸው in late 1940s ይሄን ጽንሰ ሐሳብ ወይንም ኢንተግሬት በማድረግ ያስተዋወቁ ነው so in this regard regionalism ስናይ we have two version of regionalism አለን old regionalism እና new regionalism ምንላቸው ምንድነው old regionalism ምንድነው new regionalism የሚለውን እናያለን ነው for many scholars regionalism as a voluntary and comprehensive process ነው ይሄ regionalism basically voluntary ወይንም interest ይፈልጋል ያው ስቴቶች regionalism የሚለውን ወይንም regionalism የሚለውን አይዲዮሎጂ ተከትለው ኢንተግሬት ለማድረግ መጀመሪያ ኮንሰንታቸው ወይንም ኢንትረስታቸው ይፈልጋል so it is a voluntary and comprehensive process ነው especially post world war ቅድም እንዳልኳችሁ so it emerged in western especially old regionalism ምንለው emerged ያደረገው after second world war in west European in late 1940s then spread into developing world basically ብዙ ጊዜ ይሄ regionalism በጣም የሚረዳው ዊክ የሆኑ ሀገራት ነው በራሳቸው ስታንድ ሆኖ ያንዳው ነገር አታክ ማድረግ ማይችሉ ወይንም ቻሌንጅ ማድረግ ማይችሉ ሀገራት ነው basically አሁን ግን the whole country or the entire world እዚህ ላይ ፓርቲሲፔት ያደርጋል ግን basically ግን ሲነሳ ግን ዋና ኢንቴንሽኑ ምንድነው ዊክ ስቴቶች ራሳቸውን አደራጅተው ዲፌንድ ለማድረግ ቻሌንጅ ለማድረግ ራሳቸውን ለማቋቋም ሲሉ የሚያመጡት ነበር ነው ሶ ከዌስት ዩሮፒያን ቀጥሎ ቀጥታ ስፕሪድ ያደረገው in developing country ላይ ነው so regional integration in European እና beyond ምንለው ከዩሮፕና ከዩሮፕ ቀጥሎ መጀመሪያ ላይ የመጣው regionalism that is old regionalism ነው so old regionalism has its roots in experience of internationalism and war ይሄ old regionalism more የሚሆነው ምንድነው ኢንትረስቱ ምንድነው ከዋር ቀጥሎ የመጣ ከስቴቶች ስፔሻሊ ከሰከንድ ወርልድ ዋር በኋላ የነበራቸውን ችግር ወይ የገጠማቸውን ችግር ለማገገም ሲሉ ያሄዷቸው ፕሮሰስ ሶ ሞር ራስን ከመመከት ጋር የሚሄድ ራስን ከማጠናከር ጋር የሚሄድ የሪጂናሊዝም አይነት ነው ከሪጂናል ሶ እንደምናውቀው ከሰከንድ ወርልድ ዋር በኋላ አብዛኛው ዩሮፒያን ካንትሪስ ናሽናሊዝም በሙቭመንት ላይ ገብተው ነበር ሶ ይሄን ናሽናሊዝም ሙቭመንታቸውን ለማጠናከር ሲሉ አንድ አይነት ኢንትረስት ያላቸው ዩሮፒያን ስቴቶች ሪጂናሊ ኢንተግሬት ያደርጉ የሚታይበት ሁኔታ አለ ሶ ኢንቴንሽኑ ምንድነው ራስን ዊክ ስለሆኑ ከዛ ያን ፊር በማድረግ ራሳቸውን ኮኦፐሬት በማድረግ ከሚመጣባቸው ነገር አታክ ለማድረግ ነው ያን ነገር ያደረጉት regional integration in Europe in particularly to the formation of European community ለመጀመሪያ ጊዜ አሁን European Union የሚለውን የፖለቲካል ስያሜ ከማግኘቱ በፊት European community ብሎ ነው የተነሳው so the purpose of this integration or the purpose of regional integration during old regionalism was to achieve and consolidate peace and stability መጀመሪያ ኢንቴንሽኑ ምንድነው peace and stability ነው የኦልድ regionalism ምክንያቱም ቅድም ብያቸዋለሁ after second world war ስለሆነ ዋር ያመጣባቸው ነገር ስላለ ይሄን ፊር በማድረግ ስለሆነ ኢንተግሬት የሚያደርጉት የመጀመሪያ ኢንቴንሽናቸው peace and stability ነው ምክንያቱም after second world immediately የተፈጠረ ኢንተግሬሽን ስለሆነ የመጀመሪያው ዲስከሽናቸው ምንድነው just to peace and stability no so this is the main characteristics of regionalism so the purpose of regional integration is just to እንዳልኳችሁ peace and stability ለማምጣት ነው so old regionalism basically associate ወይንም typical characteristics አሉት ምንድነው ይሄ ካራክተር ካለ ፊቸሮቹ ምንድነው ካለ የመጀመሪያው this old regionalism association and protection from globalization and trade የመጀመሪያ ኢንቴንሽናቸው regional ወይን ኢንተግሬት ሲያደርጉ regional ኢንተግሬት ሲያደርጉ ኢንቴንሽናቸው ምንድነው ግሎባላይዜሽን ከሚያመጣባቸው ኢፌክት እና ትሬድ ሊበራላይዜሽን የንግድ ነፃነት የምንለው የሚያመጣባቸውን ኢፌክት ለመመከት ሲሉ ነው ምክንያቱም ስትሮንግ የሚባሉ ሀገራት አሉ በሰከንድ ወርልድ ዋር ያሸነፉት ሀያላን የሚባሉ ሀገራት አሉ ሶ ራሳቸውን ሀያላን ብለው የሰየሙ ሀገራት ምናልባት by the name of globalization ባለፈው ዲፋይን ስናደርግ አሜሪካናይዜሽን ብለን አይደለ ከዛ ነገር ራሳቸውን ለመጠበቅ እነዛ ደግሞ ስትሮንግ የሆኑ ሱፐር ምንላቸው ሀገራት ከሚያመጡባቸው ኢንፍሉዌንስ በንግድም by the name of globalization የሚመጣባቸውን ለመመከት እንደ ሀገር ስለማይችሉ
ራሳቸውን ኮኦፐሬት ለማድረግ ሲሉ ሶ ኢንቴንሽኑ ምንድነው just protect themselves from the effect of globalization and trade liberalization so this old regionalism ሌላኛው ፊቸሩ ምንድነው it advocates protectionism policy ነው protectionism policy ማለት ምንድነው ኮኦፐሬሽናቸው always or ኢንቴግሬሽናቸው ሊሚት የሆነው ለሜምበር ስቴታቸው ነው ስቴት እና ስቴት ቢ ስቴት ሲ ኮኦፐሬት ቢያደርጉ ኢንቴግሬት ቢያደርጉ only interactionናቸው between among those three countries ናቸው beyond አይሄዱም ነው ከዛ further አይሄዱም ነው within that integration ብቻ ነው ኮኦፐሬት የሚያደርጉት ምክንያቱም what kind of policy advocate ያደርጋሉ protectionist policy ያው በኢኮኖሚ ካየን ራሳቸውን ከተለያዩ ኢፌክቶች ለመጠበቅ ሲሉ የተለያዩ ፕሮቴክት የሚያደርጉበት ፖሊሲዎችን ፎርሙሌት ሌላው just like እንደ ዩሮፒያን ወይ ዌስተርን ዩሮፒያን ራስ ያረሞ አፍሪካን ሪጅን ደግሞ የአፍሪካን ኮንቲኔንት ደግሞ ሌላኛው ኤግዛምፕል ኦፍ ኦልድ ሪጂናሊዝም ነው because regionalism in developing country more የሚገናኘው ከኮሎኒያሊዝም ሙቭመንት ጋር ነው ከቀኝ ግዛት ጋር የሚገናኝ ነው አንቲኮል ሞር ስቴቶች ወይንም የአፍሪካ ሀገራት ሞር ኢንቲግሬት መሆን የጀመሩት እነዚህን ኮሎኒያል ፓወሮችን ወይንም የቀኝ ገዢዎችን ለመመከት በራሳቸው መቆም ስለማይችሉ ኃይላቸውን ለማደራጀት ሲሉ ኢንቲግሬት ያደረጉበት አግባብ ነው ያለው ነው ሶ ይሄ just like ዩሮፒያኖች ከሰከንድ ወርልድ ዋር የሚመጣ ፊር በማድረግ ኢንቲግሬት እንዳደረጉት ሁሉ እነዚህም ደግሞ ኮሎኒያሊዝም ዳግመኛ እንዳጠቃቸው በሚል just like anti-colonialism movement just like anti-colonialism movement regional integration እንደ አንድ way out ተጠቅመውታል ነው those newly independent African states after the end of colonialism so just like in the Europeanoch regionalism in Africa more focus የሚያደርገው on development ላይ ነው development industrialization and nation building ላይ ነው and through protectionism and impersonalism what kinds of policy ደግሞ ይጠቀማሉ ማለት ነው regionalism just like European protectionism and import substitution ላይ policy ላይ ፎከስ አድርጎ የተነሳ regionalism but its nature it is all just to protect themselves from those colonialism all የተሰኘበት ምክንያት ምንድነው ከኮሎኒያሊዝም ራሳቸውን ዲፌንድ ለማድረግ ስለሆነ ዋናው ኢንቴንሽኑ መጀመሪያ ሊኔሽያ አፍሪካ ስትነሳ that is why we can consider just like that of the early African integration can be considered as old regionalism the other version of regionalism is that new regionalism the new regionalism refers to a number of new trends and development just like unlike old regionalism new regionalism ላይ new trendoች መጥተዋል new form of development መጥተዋል because it broad መሆን ጀምሯል በጂኦግራፊ ከቨር የሚያደርገው እንትን ከቨሬጁ በጣም broad የሆነ መጥተዋል ከኦልድ ሪጂናሊዝም ጋር ስናሳየው ኦልድ ሪጂናሊዝም ቅድም ስናይ ምን አለን ስፔሲፊካሊ ተግባራዊ የሚሆነው within the member state ነው beyond member state አይሄድም ነው ይሄ ደግሞ new regionalism ደግሞ externally oriented or outward oriented ነው it is less protectionist ነው unlike old regionalism it is less oriented ነው less protectionist ነው because ምን ብለናል it is externally oriented ነው beyond the members state or members የሚወጣበት አግባብ ላይ ነው this regionalism is an anti-hegemonic type of regionalism ነው anti-hegemonic type of regionalism which emerged from within the regions themselves instead of being controlled by superpowers it is an anti-type of regionalism an anti-hegemonic and strong የሆነ ሳይሆን ምን ተሚለው በመስማማት ሪጅን ውስጥ ያሉ regions themselves ነው እንትሚሉት አንድ ሱፐር ፓወር ሳይሆን ኮንትሮል የሚያደርጋቸው ያን ሱፐር ፓወር ለማስወገድ ሲሉ ሪጅን ውስጥ ያሉት ሜምበሮች በራሳቸው ተስማምተው በራሳቸው ፍቃድ ቮለንተሪሊ ክሬት የሚያደርጉት የኢንተግሬሽን አይነት that is regional integration old new regional integration እንለዋለን the rise of a multi-dimensional and pluralistic type of regional it is by its very nature it is multi-dimensional and single እንትን ላይ አይደለም ስቴክ አድርጎ የሚቆየው it is multi-dimensional and it is pluralistic type of regionalism በጣም version በጣም plural ነው and it has a multi-dimensional ነው it is open and outward regionalism closed አይደለም አሁን old regionalism closed ነው closed only what only member states
or members እዚህ ጋር ግን open ነው outward ነው it is beyond the member states የሚሄድበት አግባብ ለምሳሌ ኢሮፒያን እና አፍሪካን ዩኒየንን ብናይ ይሄ በኒው ቨርዥኑ ካየን የኢሮፒያን ሜምበር ስቴትስ ዩሮፒያን ዩኒየን ሜምበር ስቴት ከአፍሪካን ዩኒየን ሜምበር ስቴት ጋር ኮኦፕሬት የሚያደርጉበትን ኦፕን የሆነ እንትን አለ ማን አካሄዳለ ነው በኒው በኦልዱ ላይ ሲሆን ግን within European Union and within African Union ነው የሚሆነው ነው የሚለው ልክ European community ላይ እንዳየ ነው it's driven by market and less by politics more by politics ሳይሆን this neo-regionalism more focus የሚያደርገው ወይንም intention focus የሚያደርገው market ላይ ነው globalization change be balance from state regulation to market competition so market competition አለ so ያ በዛ market competition ተነስቶ ነው this new regionalism intermediate it is more diverse in geographical coverage but geographical coverage it is more diverse now and more broad than that of the old regionalism the other thing what are the major theories of regional integration social science ስንመጣ that is the issue of assumptions ስለሆነ always theories አሉ so regional integration የሚለውንም ለመረዳት major theories አሉን ማለት ነው እነዚህ major theories እነማን ናቸው የሚለውን እናያለን ነው the first major theories on regional integration is that functionalism theory so functionalist ምን ብለው ነው view የሚያደርጉት regionalismን as a functional response by state to the problems that derive from regional interdependence regional interdependence አለ ያ regional interdependence እርስ በርስ interdepend መሆኑ የፈጠራቸው ፕሮብሌሞች አሉ እነዛ ፕሮብሌሞችን ደግሞ ምንፈታበት functional responses ያስፈልጉናል so በሪጂናል ፕሮብሌም ውስጥ regionalism ማለት ለነሱ a functional response ነው functional response for problem ለሚኖሩት እያንዳንዱ ፕሮብሌሞች functional response political response ሳይሆን የሚያስፈልገው functional response ነው የሚያስፈልገው because እነዚህ functionalismዎች ምንድናቸው a bottom up ናቸው top down ሳይሆን bottom up approach ነው የሚከተሉት ከምንድነው የሚነሱት ከfunctional ከታች ነው የሚነሱት which is we have ሁለት አይነት politics አለ high politics and low politics ይሄ high politics ምንለው more focus የሚያደርገው እና politics ትክክለኛው power and security ላይ focus የሚያደርገው politics ላይ ነው focus የሚያደርገው low politics ምንለው ግን social activity cultural activity economic activity so functionalismዎች focus ማድረግ ያለብን ወይንም regional integration መጀመሪያ ያለበት ከlow politics ነው ይሄ ከሶሻል ከኢኮኖሚክ or ከካልቸራል ኢንቲግሬሽን ነው እነሱን successfully achieve ካደረግን ነው political integration ማምጣት ምንችለው ብሎ ስለሚያምኑ ያንዳንዱ ፕሮብሌም መመለስ ያለበት በfunctional response ነው ወይ functional purpose functional ማለት it can be either social or economic or cultural መሆን አለበት ነው the approach is that is bottom up ነው these functionalisms ምን ብለው ያምናሉ it is an effective means solving common problem ለሰልቭ ለማድረግ effective means ነው ብለው ያምናሉ functional response so regionalism ከምን ጀምራውታል regionalism has started from technical and non controversial issues because politics ላይ ብዙ ጊዜ controversial አለ ያለ መስማማት አለ ideology ልዩነቶች አሉ so ይሄን ለማስወገድ ሲባል regionalism መጀመሪያ ያለበት technical ከሆኑ ነገሮች ነው which is low politics ከሆኑ ነገሮች non controversial ከሆኑ ነገሮች ነው መነሳት ያለብን ነው high politics ላይ more focus ማድረግ የለብንም ነው high politics ወይንም ይሄ እነዚህ security political issues achieve መደረግ የሚችሉት ይሄ በቴክኒካል እና non controversial የሆኑ issues achieve መደረግ ሲችሉ ነው ብለው ስለሚያምኑ ነው according to functionalism ሌላኛው ምንድነው the task of policy maker is to encourage the state to peacefully work together so የፖሊሲ ሜከሮች ዋና ኢንቴንሽኑ እንትኑ ስራቸው ምንድነው state peacefully አንድ ላይ together work አንድ ላይ እንዲሰሩ ተግባብተው እንዲሰሩ encourage ማድረግ ነው ያንዳንዱ እንትን ላይ functionalism ላይ ዋናው ሐሳቤው ምክንያቱም ይለያል በቴክኒካልም በነን ኮንትሮቨርሻል ኢሹ ላይ አብሮ ለመስራት መጀመሪያ ምን ያስፈልጋል ስቴቶች እርስ በርስ መተባበር ይኖርባቸዋል ሶ እነዚህ ፖሊሲ ሜከሮች always encourage ማድረግ አለባቸው states to peacefully work together
The link-minded state would pursue to wave of international activities and agencies through which interest and life of all states. ስለዚህ ይሄ ኮመን የሆነ ላይፍ አለ ኮመን የሆነ ኢንትረስት አለ በስቴቶች መካከል ሶ በዛ ኮመን ኢንትረስት እና በዛ ኮመን ላይፍ መሰረት አድርጎ የሚነሳ ኢንቴግሬሽን ዛት ኢዝ ማን ፎከስ የሚያደርገው ፋንክሽናሊስቶች ሲደግፉት እናያለን ነው ለነሱ regional organizations was then built up to cope with one common problem and spill over to other problems. So መጀመሪያ regional integration when organization build የሚደረገው በኮመን ፕሮብሌም ነው አንዱን ኮመን ፕሮብሌም ኮፕ ስናደርግ ወይንም ስንፈታ ነው ሌላኛው other problem ሊፈታ የሚችለው ነው እንጂ ባንዴ ቢዮንድ ከላይ ተነስተን ችግሩን መፍታት አንችልም ነው so step by step ነው ኮኦፕሬሽን ወይንም ያንዳንዱ ፕሮብሌሞች ስቴቶች ኢንተግሬት በማድረግ መፍታት የሚችሉት ነው so therefore spillover ምን ብለው ነው እንትምሉት spillover is the key explanation of functionalist regionalism functionalist regionalism so ለነሱ ሁለት አይነት spillers over አሉ there are two sort of spillover ፎከስ የሚያደርግባቸው የመጀመሪያው the first is functionalism spillover ይሉታል ምክንያቱም በሪጂናል ኢንቲግሬሽን ውስጥ ሁለት እንትኖች አሉ ነው ሁለት ዘርፎች አሉ ፎከስ የሚደረግባቸው ወይንም ኢንቲግሬሽኑን የተሳካሚ ያደርጉ ነው የመጀመሪያው functional spillover the second one is political spillover functional spillover የሚሉት ምንድነው cooperation in one area would broaden and depend further areas functional spillover ምንድነው እያንዳንዱ ፈንክሽን ላይ ፎከስ አድርጎ ነው ከጀነራል ሳይሆን ኮኦፐሬሽን በአንደኛው ኤሪያ ላይ ፎከስ አድርገን ስንሰራ ሌላኛው ፈርዘር ኤሪያ ላይ መስራት እንችላለን ስቴፕ ባይ ስቴፕ ነው ፖለቲካል ስፒልኦቨር ምንለው ግን the existence of supranational institution መጀመሪያ ደርሰው የሚሄዱት ምን ላይ ነው ማለት ነው supranational institution ምንለው ከስቴቶች ሶቨርኒቲ በላይ ሌላ ኢንስቲትዩሽን ቀድሞ መፍጠር ማለት ነው that is political integration ማምጣት ማለት ነው በፋንክሽናሊስቶች ስታቤ ደግሞ ፖለቲካል ስፒልኦቨር ሳይሆን መቅደም ያለበት ወይንም supranational institution መፍጠር ሳይሆን መጀመሪያ ስቴቶች supranational ወይንም political institution ከመፍጠራቸው ወይንም integration ከመፍጠራቸው ፊት የሚቀድሙ functional integrationዎች አሉ ብለው ያምናሉ ነው that is a bottom up ያልንበት ምክንያት በዛ ነው so ይሄ functionalism spillovers ምንድነው has to be tandem with political spillover in order to influence each others so መቅደም ያለበት ማን ነው functional spillover ነው መቅደም ያለበት ከማን ከፖለቲካል spillover ነው so functional spilloverዎች እያንዳንዶቹ እያሳካም ስንሄድ at the end of the day political spilloverዎችን ወይንም ኢንትረስቶችን ማሳካት እንደለም ብለው ስለሚያምኑ ነው so እነዚህ functionalismዎች ምን ብለው ያምናሉ ሌላ ሐሳባቸው ምንድነው ዋር የሚባለው ነገር የሚፈጠረው as a result of social and economic administration ነው እንጂ በፖለቲካል ምክንያት አይደለም ነው ብለው የሚያምኑት so ቀድመን አቺቭ ማድረግ ያለብን የፋንክሽናል እንትኖችን ነው so ሀገራት ሶሻል ኤንድ ኢኮኖሚክ እንትን ላይ ኢንቴግሬት ማድረግ ከቻሉ አትሊስት ምንን ማስወገድ እንችላለን ዋርን ማስወገድ እንችላለን ከላይ ከፖለቲካው ከጀመረን ስቲል ሶሻል ኢኮኖሚክ እንትኑ ፕሮብሌም እስካልተፈታ ድረስ አቺቭ ወይንም ሰክሰስፉል መሆን አንችልም ዋር ኤግዚስት ስለሚያደርግ ብለው ያምናሉ so መጀመሪያ ያለብን ኢንቴግሬሽን ወይንም the real task of integration ምን ብለው ነው የሚያምኑት poverty ignorance and disease ማስወገድ ነው እነዚህ ደግሞ ማስወገድ የምንችለው በፖለቲካል ኢንቲግሬሽን ሳይሆን ይሄ ሶሻል ኤንድ ኢኮኖሚክ ፋንክሽናል ኢንቲግሬሽን ሲኖር ነው ብለው ያምናሉ ነው ያምናሉ so ይሄ ኢንቲግሬሽን ለነሱ ምንድነው it is a functional response ነው ስቴቶች ፋንክሽናል ቅድም እንዳልኳችሁ ፋንክሽናል so ለዚህ ደግሞ ኮኦፐሬሽን እንዳጠቃላይ ከሎ ፖለቲክስ መጀመር አለበት as a result of this those functionalists ምንድነው ያደርጋሉ political aspect of integration or cooperation reject ያደርጋሉ ነው they reject political aspect of cooperation they neglect anticipated problem like conflict hard power decision political mobilization ለነሱ ኢሹአቸው አይደለም እነዚህ ነገሮች በሙሉ አቺቭ የሚደረጉት እነማንን ቀድመን አዲስ እናደርግ ነው functional የሆኑ cooperation እንደ like economic social integrationዎችን አቺቭ ማድረግ ስንችል ነው so this functionalism is it's all about technical or technocrats ነው more focus የሚያደርገው ቴክኒካል የሆኑ ኢንቴግሬሽኖች ፖለቲካል ሳይሆን ቴክኒካል የሆኑ ኢንቴግሬሽኖች ናቸው ብለው ያምናሉ so supranational institutions are ምን ብለው ያምናሉ the main actors within the integration supranational institution ናቸው እንጂ ስቴቶች አይደሉም አክተሮች supranational institution ምንለው ምንድነው ስቴቶች
አንድ ላይ በኢንተግሬት በማድረግ የሚፈጥሩት ኢንስቲትዩሽን አለ ለዛ ኢንስቲትዩሽን ደግሞ የራሳቸውን ሶቨርኒቲ ይሰጣሉ የተወሰነ ሶቨርኒቲያቸውን ሼር ያደርጋሉ በእኛ on the behalf of state እንዲመራ ማለት ነው so here ሶቨርኒቲ የተሰጠው ኢንስቲትዩሽን that is supranational institution ይባላል so ለፋንክሽናሊስቶች ስቴቶች ሳይሆኑ አክተሮች እነማን ናቸው እነዚህ የተፈጠሩት ኢንስቲትዩሽኖች ናቸው the main actor within the integration ብለው ያምናሉ ነው the second theory is that neo-functionalism neo-functionalism ምንለው ደግሞ the model of integration is based on the following basic principle neo-functionalism more focus የሚያደርገው basically based on these two principles the first one is neo-functionalism include clear departure from ከዛ በፊት neo-functionalism include clear departure from transactionalism federalism functionalism which made it clearly distinct and independent ከሌሎች ይለያል ነው የሚለው so the first the clearest difference exists between neo-functionalism and transaction በምንድን ነው የሚለዩት ነው transactionalism had defined integration as condition and the attainment of integration was measured by the existence of security community ብሎ ያምናል ነው አንደኛው ልዩነቱ ለነው this regionalism is an anti-hegemonic type of regionalism ነው anti-hegemonic type of regionalism which emerged from within the regions themselves instead of being controlled by superpowers it is an anti-type of regionalism an anti-hegemonic and strong የሆነ ሳይሆን ምን ተሚለው በመስማማት ሪጅን ውስጥ ያሉ ሪጅንስ themselves ነው እንትሚሉት አንድ ሱፐር ፓወር ሳይሆን ኮንትሮል የሚያደርጋቸው ያን ሱፐር ፓወር ለማስወገድ ሲሉ ሪጅን ውስጥ ያሉት ሜምበሮች በራሳቸው ተስማምተው በራሳቸው ፍቃድ ቮለንተሪሊ ክሬት የሚያደርጉት የኢንተግሬሽን አይነት that is regional integration or regional integration እንለዋለን the rise of a multi-dimensional and pluralistic type of regional it is by its very nature it is multi-dimensional and single እንትን ላይ አይደለም ስቴክ አድርጎ የሚቆየው it is multi-dimensional and it is pluralistic type of regionalism በጣም ቨርዥኑ በጣም plural ነው and it has a multi-dimensional ነው it is open and outward regionalism closed አይደለም አሁን old regionalism closed ነው closed only what only member states or members እዚህ ጋር ግን open ነው outward ነው it is beyond the member states የሚሄድበት አግባብ ለምሳሌ European እና the other thing according to Lindenberg the following preconditions for the success of an integration process the condition includes according to him ምንድነው ምን መሟላት ያለበት ለኢንቲግሬሽን the first one is central institution and central policy ያስፈልጋል integration successful እንዲሆን it needs central institution and central policy central institution central policy ያስፈልጉታል ነው the second one their task and capacity to implement those tasks should go well beyond the mandate of normal international institution ይሄ ከኖርማል ኢንተርናሽናል ኢንስቲትዩሽን ቢዮንድ የሆነ ካፓሲቲ እና ታስክ ሊኖራቸው ይገባል ኖርማል ኢንተርናሽናል ኢንስቲትዩሽን ምንላቸው ሁሉም ሀገራት ሜምበር የሚሆኑበት ነው ግን ሪጂናል ኢንቲግሬሽን ሲሆን ግን ካፓሲቲው እና ታስኩ ምን መሆን አለበት ነው ቢዮንድ ዛት ማንዴት መሆን አለበት ነው ምክንያቱም ለምሳሌ ዩናይትድ ኔሽን አለን አፍሪካን ዩኒየን አለን ደግሞ ሌሎች ሪጂናል ኢንቲግሬሽኖች አሉ ሶ ከዩናይትድ ኔሽን እና አፍሪካን ዩኒየን ያላቸው ማንዴት ምን መሆን አለበት ነው የተለያየ ነው ወይንም ቢዮንድ መሆን አለበት ነው ተስቴም አይሆንም ነው the other thing their task should be inherently expansive expand የሆነ task ሊኖረው ይገባል ነው the other thing there should be some link between the interest of member state and the process of integration so integration የተሳካ እንዲሆን ኢንትረስት ምንኖራቸው ይገባል የጋራ የሆነ ኢንትረስት ሊኖራቸው ይገባል ነው so እነዚህ ፉልፊል ከተደረጉ ኢንተግሬሽኑ ሰክሰስፉል ይሆናል ብለው ያምናሉ ነው the last one is intergovernmentalism ደግሞ ፎከስ የሚያደርገው ምንድነው on the state for integration to succeed እነዚህ ደግሞ ፎከስ የሚያደርጉት supranational ኢንስቲትዩሽኑ ላይ ሳይሆን the major actors እና ማን ናቸው ስቴቶች ፎከስ የሚያደርጉት ስቴት ነው so የኢንቲግሬሽን ሰክሰስፉል ወይንም አንድ ኢንቲግሬሽን ሪጂናል ኢንቲግሬሽን ሰክሰስፉል የሚሆነው የማን ጥረት ሲኖረው ነው
ስቴቶች ነው ሶ ስቴት ላይ ፎከስ ያደርጋሉ ነው it looks the state in an integration process from the perspective traditional so ስቴትን እንደ ሜጀር አክተር ነው የሚቆጥሩት በኢንቴግሬሽን ፕሮሰስ ውስጥ ሜጀር አክተሮች ስቴቶች ናቸው ብለው ሁለቱ ቲዮሪዎች ግን ሜጀር አክተሮች ሱፕራ ናሽናል ኢንስቲትዩሽን ናቸው ብለው ያምናሉ and thus it does consider the state mainly as an actor a major actor in the international system and the international integration process to be a process in that system so ኢንቴግሬሽኑን በአለም ኢንተርናሽናል ሲስተም ውስጥ ስቴትስ ናቸው አክተር ብሎ ካመኑ ኢንቴግሬሽን ፕሮሰሱንም ሊድ የሚያደርጉት እንደ አክተር ነው ስቴቶች ናቸው ነው so according to Morphotic integration can be considered as a part of rational choice of state actors so integration የሚቆጠረው ምንድነው ኢንቴግሬሽን ማለት የስቴት አክተሮች ወይንም ስቴት ሊደር ምንላቸው አሉ ስቴት ላይ የነሱ ናሽናል ቾይስ ነው በእነሱ ኢንትረስት ላይ ነው ኢንቴግሬሽን ሰክሰሱ የሚወሰነው ነው so this rationalist framework disaggregated the process of integration into three stages በሶስት ስቴጅ ነው ኢንቴግሬሽን intergovernmentalists ኢንቴግሬሽን አቺቭ ይደረጋል የሚሉት በሶስት ስቴጆች ነው national preference formation interest bargaining and institutional choice ይኖራል ነው so እነዚህ ናሽናል ፕሪፈረንስ ይኖር ምክንያቱም ስቴቶች ናቸው አክተር ካለን የመጀመሪያው ትኩረት የሚሰጠው ኢንቴግሬሽን ውስጥ የናሽናል ፕሪፈረንስ ኦር ናሽናል ቴስት አለ then interstate bargaining አለ እርስ በርስ ስቴቶች ያላቸው ባርጌኒንግ አለ then ኢንስቲትዩሽናል ደግሞ ቾይስ አለ ነው እነዚህ መሰረት አድርጎ ነው የኢንቴግሬሽን መመስረት ምክንያቱም ኢንቴግሬሽን ላይ ሞር ፎከስ አድርጎ እንትን የሚያደርጋት እንደ አክተር የሚቆጥራት ስቴት ስለሆነ ቅድሚያ የሚሰጠው ለስቴት ኢንትረስት ለስቴት ፕሪፈረንስ ስለሆነ ነው so the degree of integration depend on the interest of influential domestic constituent exercising pressure over their government so መጀመሪያ የኢንቴግሬሽኑ እንትኑ ዲፔንድ የሚወሰነው በዶሜስቲክ ባለው ኢንትረስት ነው በዶሜስቲክ ባለው ኢንትረስት ነው so he explained that የቀደም ሶስቱ ነው የተቆመው ማለት ነው he explained that the foreign policy goal of national government vary in response to shifting pressure from domestic social groups ካንዱ ወዳንዱ አንዱ ጋር ያለው ዶሜስቲክ ወይንም ፎሪን ፖሊሲ ጎልስ ካንዱ ጋር ምን ይላል ይለያያሉ so whose preference are aggregated through political institution so እነዚህ ቫሪ የሆኑ ፕሪፈረንስ ያላቸው ሀገራት ናቸው አግሪጌት አድርገው አንድ ኢንስቲትዩሽን የሚፈጥሩት ፖለቲካል ኢንስቲትዩሽን የሚፈጥሩት ብለው ያምናሉ so ምን አለ ማለት ነው ፕሪፈረንስ አለ የናሽናል ፕሪፈረንስ so national preference formation regarding cooperation in the field of foreign policy and foreign and defense policy is subject to geopolitical interest regional system so national preference ይፈጥራሉ ሲባል ለምሳሌ ስቴት እና ስቴት ቢኖሩ specifically foreign policy ላቸውና defense policyያቸው ላይ based on their geographical interest based on their common or ideological commitment መሰረት በማድረግ national preference is a basic issue in the success of integration so ያን ወደ አንድ ማምጣት ካልተቻለ it is difficult so national preference integrate መደረግ አለበት ነው the problem within this approach is that international nations have not given much weight to the domestic level or the society in the state foreign policy decision so እዚህ ላይ ደግሞ ምንድነው የሚገጥመው ምንድነው እነዚህ ሞር ፎከሳቸው ምንድነው ፎከሳቸው ዶሜስቲክ ነው ዋናው የኢንቲግሬሽን ሰክሰስ የሚነሳው ከዶሜስቲክ ዲሲዥን ነው ብለው ያምናሉ ወይንም ከስቴቶች ዲሲዥን ብለው ያምናሉ ነገር ግን ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ደግሞ ሞር ዌት አይሰጥም ለዶሜስቲክ ሌቭል ሶሳይቲ ያ ደግሞ ለአፕሮቹ ትልቅ እንደ አንድ ቻሌንጅ ሆኗል ነው this is what the intergovernmentalism እንትናቸው ነው the other thing supranationalism there are three mechanisms through which he taught European integration process ሶስት ነገሮችን አስቀምጧል ነው የዩሮፒያን ኢንቲግሬሽን ፕሮግረስ the first and the second transfer of allegiance from the national to the supranational political አሁን supranationalism ስንል ስቴት ናሽናሊዝም አለ አንድ ሀገር ውስጥ የሚኖር ናሽናሊዝም አለ ለተፈጠሩት ኢንስቲትዩሽን ደግሞ ናሽናሊዝም አለ ነው ሶ የመጀመሪያው ቤዚክ ቲንጉ ምንድነው አንድ ኢንቲግሬሽን ሲፈጠር ስፔሻሊ ዩሮፒያን ኢንቲግሬሽን ሲፈጠር ፕሮግረሱ የመጀመሪያው ስቴፕ ምንድነው አሊጀንስ ከናሽናል ወደ ሱፕራናሽናል የሆነ የተወሰነ እንትን ትራንስፈር ማድረግ ነው ትራንስፈር ማድረግ የመጀመሪያው ኢሹ ማለት ነው ሱፕራናሽናል ወይንም ሱፕራናሽናል ኢንስቲትዩሽን በራሳቸው መምራት የሚችሉት ስቴቶች በሚሰጣቸው አሊጀንስ ወይም ስቴቶች በሚሰጣቸው ፈቃድ ስለሆነ
የተወሰነ እንትኑን ትራንስፈር ማድረግ አለበት ከናሽናል አንድ ሀገር ከያዘችው ናሽናል የሆነ ኢንቲግሬሽን ስትፈጥር የተወሰነ ነገሯን ወይ የተወሰነ ሶቨርኒቲዋን የተወሰነ ፈቃዷን ለማው መስጠት አለባት ለዛ ለተቋቋመው ሱፕራናሽናል ኢንስቲትዩሽን መስጠት አለባት ነው ሶ የመጀመሪያው ስቴጁ ያ ነው ትራንስፈር አሌጀንስ ፍሮም ዘ ናሽናል ቱ ዘ ሱፕራናሽናል ፖለቲካል አሬና ተሰርዷን ሁለቱ ይሄ ነው ዘ ሰርዷን technocratic automaticity referring to an increasing autonomous role of supranational institution in promoting further integration የመጀመሪያ ትራንስፈር ይደረጋል ተወሰነ አሊጀንስ ወይንም የተወሰነ ራይት then ይሄን ካደረጉ በኋላ ደግሞ አውቶኖመስ እንዲሆን ደግሞ መስራት አውቶኖመስ ማለት በራሱ ዲሳይድ ማድረግ የሚችል ስቴቶችን ራን የሚያደርግበት ፓወር መስጠት አውቶኖመስ እንዲሆን ራሱን በራሱ መምራት የሚችል ማድረግ ነው positive spillovers The spillover effect occur when integration between states in a particular sector. Instead of integration in order to sector to another thing. So positive spillover effect ምንለው ምንድነው? አንድ particular sector ላይ የመጣ ለውጥ ወይንም የሚኖር ኢንቲግሬሽን ሌላው ሴክተር ላይ ደግሞ ምን ሲሆን ይፈጥራል? ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል. አንድ ኮመን የሆነ ኢሹ ላይ ወይንም አንድ ኮመን የሆነ ቤኔፊት ኢንቲግሬሽን ከተገኘ ኢን ኦሪጂናል ሴክተር ላይ ኢት ሪኳየርድ ኢንቲግሬሽን ኢን አዘር ሴክተር ሶ ኢንቲግሬሽን ሰክሰስፉል የሚሆነው አንደኛው ስቴፕ ላይ ኤግዞክቲቭሊ ከሰራ ሌላኛው ሴክተር ላይ ደግሞ ምን ይሆናል አቺቭ የምናደርገው ለዛ ነው ፖዚቲቭ ስፒልኦቨር ኢፌክት ማለት የአንደኛው ሴክተር ኢኒሺየት መደረጉ ሌላኛው ወይንም አዘር ሴክተር ላይ ፎከስ ወይንም ስራ እንዲሰራ ያደርጋል ነው ትራንስፈር ኦፍ አሊጀንስ ያልነው ቅድም ሁለት ነገሮች አሉ ቅድም ያልኳችሁ ፕሮግረስ ላይ መጀመሪያው ትራንስፈር ኦፍ አሊጀንስ ፍሮም the national to the supranational political arena ምንለው ምንድነው it is a process by which domestic interest groups shift their activities from the domestic to the international domestically የነበረውን ኢንትረስት አካፍለው ለዛ ሱፕራናሽናል መስጠት ነው so national institution የነበረው provide least effective way for interest group to pursue their end goal than international institution to so በዶሜስቲካሊ ያንዳው ነገር አድሬስ ማድረግ ስለማይቻል so group interest ስላለ ያን group interest ደግሞ አድሬስ መደረግ የሚችለው በሱፕራናሽናል ነው በዛ ኢንተርናሽናል ኢንስቲትዩሽን ምን ይደረጋል ትራንስፈር ይደረጋል ነው ኢንትረስት ዶሜስቲክ ኢንትረስቱ ለናሽናል ማነው ለሱፕራናሽናል ወይንም ኢንተርናሽናል ኢንስቲትዩሽን ሼር ይደረጋል ሌላኛው ቅድም እንዳልኳችሁ አውቶክራቲክ አውቶማሲቲ ምንድነው it is a process in which established supranational institution develop an interest of their own supranational institution የሚቋቋሙ ኢንስቲትዩሽኖች የራሳቸው ኢንትረስትን ዴቨሎፕ ያደርጋሉ ነው encouraging deeper and broader integration supranational interest የራሳቸው ኢንትረስት እንዲኖራቸው ማድረግ broaden እንዲሆን ኢንቲግሬሽኑ መስራት ነው in the European case the European Commission established to coordinate and implement integration strategies an intrinsic interest to expand its competence so በዩሮፒያን ኬዝ European Commission ላይ ምን ፈጥሯል ስትራቴጂዎችን ፈጥሯል የተለያዩ ኮኦርዲኔተር እና ኢምፕሊመንት ኢንቲግሬሽን ስትራቴጂ ፈጥሯል ያን የፈጠረበት ምክንያት ምንድነው የዛን ኢን ሱፐርናሽናል ኮምፒተንሱን ኤክስፓንድ የማድረግ ኢንትረስት ስላለው ነው generally they see integration as a process intergovernmentalism ላይ ስናይ generally they see integration as a process led by elite groups elitist groups leaders of industry association or political parties who recognize a lack of opportunity in the pursuing sharing interest በዶሜስቲክ ሌቭል ላይ lack opportunity ያላገኙ ፖለቲካል ፓርቲ ሊኖሩ ይችላሉ ኢንዱስትሪ አሶሲዬሽን ሊደሮች ሊኖሩ ይችላሉ ወይ ኤሊት ግሩፕስ ሊኖሩ ይችላሉ ያን ፑሽ በማድረግ ናሽናል ገቨርንመንቱ ፖሊሲውን ወደ ሱፕራናሽናል እንዲቀየር ያደርጋሉ ማለት ነው that is the main objective of integration then once supranational institutions are created supranational institution create ከተደረገ በኋላ international interdependence grows ይሆናል interest group or political parties leader their loyalty shift ያደርጋሉ ነው አሁን ሱፕራናሽናል ተመሰረተ ማለት ስቴቶች ወይንም ሊደሮች የተወሰነ ሎያሊቲያቸውን ለማን ይሰጣሉ ማለት ነው ለና ከናሽናል ኢንስቲትዩሽን ወደ ሱፕራናሽናል ይሰጣሉ ነው ኢትዮጵያ ሜምበር የሆነቻቸው ሱፕራናሽናል ኢንስቲትዩሽኖች አሉ ሶ ኢትዮጵያ ሜምበርስ ከሆነች ድረስ
ይሄ ኢንስቲትዩሽን የሚሰራው on the behalf of those member state ወይንም ኢትዮጵያ ስለሆነ ኢትዮጵያ አምናው ምትንቀሳቀሰው ያን ኢንስቲትዩሽን ምኑን ስለሰጠችው ነው የተወሰነ ዶሜስቲክ ሎያሊቲዋን ወደዛ ሱፕራናሽናል ወይንም ለዛ ኢንስቲትዩሽን ስለሰጠች ነው ሶ በዛ በሰጠችው ሼር ባደረገችው መሰረት የኢትዮጵያ ኢንተረስት በዛ እንትን ውስጥ አድሬስ ይደረጋል ይንጸባረቃል እንግዲህ ያው እንደአጠቃላይ part 3 ይሄን ይመስላል በቀጣይ ደግሞ the relation between regionalization and globalization የሚለው የምናየው ይሆናል ሰላም